Aile, kiçkine bir kâinattır. Aynı aile bizge ögge ketmege, çalışmağa, qıyınlıqlarnı keçmege yardım ete. Bugünki bizim qaramanımız da öz küçüni aynı ailesinden ala. Bugün biz Bey Tanış köyündemiz. Belli siyasetşınas, oca, cemaat erbabı Nariman Celâl öz qorantasına davet etti. İşte qoranta azalarını bekletmeymiz ve tez-tez evine aşıqamız. Nariman ağa, bugün eviñizge davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Çoq beklenilgen kerçekten de biz içün körüşüv. İşte keliñiz, eñ yaqın insanlarıñız biznen, tanış etiñiz. Nu, başlayıq eñ büyüklerden, bu Enver babam, bayağı yaşında, evenmi pek ğururlanam, babam daa Qırımda sürgünlikten evel doğğan edi. Menim içün ne içündir bu pek öyle bir müim bir fakt. Yanımda, elbet, onıñ ömür arqadaşı, anamız Ayşe hanım. Soñ siziñ oñ tarafından büyük qızım Adile otura, kiçkene qızım Emine. Oğlançığımız şimdi yuqlay ve, elbette, yanımda sevimli menim ömür arqadaşım Leviza. No, men endi bilesiz, Nariman Celâl. Qave pişire, ğaliba, eviñizde tek Adile. Adile pişiremi qavelerni? E, onı başladıq ögrenmege öyle şeylerge. Endi biledir. Pek lezetli. Ellerine sağlıq, maşşalla. İşte eki qızıñız endi balaban, endi bayağı yardım etedirler, e? E. Biz, bilesiz, bizde öyle bir problema bar, belki böyle er kes, er bir ana-babalarda. Daa o, elbette, olar balalar. Tırışamız, olar balalıqnı tolu öyle bir duysunlar, amma qırımtatar qorantalarda endi öyle bir adet, balalarnı işte öyle bir küçük yaşlarından başlap qullanmağa öyle demege mümkün, başlaysıñ, bunı yardım etiñ, kadasını baqıñ, savutlarını yuvuñız. Elbette, biz onı, bizge o qadar yardım, belki, yardım da kerek, amma eñ birinciden olarnı ögretmege tırışasıñ. Men mına Ömür arqadaşınen öyle bir sporlaşamız, men deyim, sen olarnı tezce endi ögren, aşlar endi pişirmege baqsınlar. Nu, ömür arqadaşımnıñ başqa bir baqışları bar, o dey, maña özüme yengilce işte er bir şeyni yapmağa, amma sağ olsunlar qızçıqlarım, olar tırışalar, elbette, kelip soraylar da, mına siz kelgeniñizden evel kelip ne yardım eteyik, neler cıştırayıq, öyle sorap-sorap işte. Yardım ettiler. Siz de yardım etesiñiz, çünki bizge kelgenimiznen qaveni siz pişirdiñiz. Çoq sağ oluñ. E, maña o asılında bir ağır degil. Birinciden, bizim qorantamızda öyle bir adet edi. Babam er vaqıt anama yardım ete edi, ağam da öyle özüni tuta. Anam çalışqanda, bu doqsanıncı seneleri, para qazanmaq içün bazarlıq Yapqan edi ve, elbette, maña da buyura edi, Nariman, bir şeyler üylege pişirersiñ. Qartop qavura edim, pişire edim bir şeyler, onıñ içün alıştım. Soñ sekiz yıl men öyle bir student olğan soñ öz-özümni baqtım, kene de dostlarımnen beraber bir şeyler aşamaq içün baqtırdıq. Onıñ içün maña asılında bir ağır degil, amma, elbette, er kes öyle soray, men Öyle adiy aşlar, elbette, azırlamağa bilem, amma lezetli bir şeyler aşamaq isteseñ, ömür arqadaşım pek güzel aşlar pişire, onıñ içün men asılında kirişmeyim o yerlerge ve o istese de, men öyle çoq, işte, aşhanege kirişmeyim, amma qave pişirmege bu. Amma, Leviza hanım, Nariman ağanıñ eñ sevimli yemegi angisi? Mantı. Hepsi aqaylar sevgeni kibi. Mantılar. Ana-babañızğa biraz suallerni bermege isteyim. Enver ağa, siz endi sürgünlikni keçtiñiz. Sürgünlik, sürgünlik vaqtında siz altı yaşında ediñiz, e? Hatırlaysıñızmı o vaqıtlarnı? Tekaran bar, poyezdlarğa minsetkenlerini, üyden çıqarğanlarını, nemselerniñ Aqyarnı bombalağanları. Mağazımız bar edi, anda tüşken basamaqlarnıñ tübüne kirip saqlana edim, samolötlar uçıp keldi. Altı yaşında bala ediñiz? Yoq, alıp çıqqanda altı yaşında edim. O vaqıt 42 ekide, birde keldi olar. Vaqtı dört-beş yaşında, işte tekaran aqılda qaldı. İşte o, o sabanı siz nasıl, nasıl hatırlaysıñız? Mayısnıñ on sekiziniñ sabası nasıl oldı? Alıp ketip vokzalğa bizlerni vagonlarğa tıqtılar işte. Ana dıñgır-dıñgır, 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 dıñgır-dıñgır. Ölgen de oldı, doğğan da oldı vagonda. Er bir şey oldı, er bir şey kördik. Anamnıñ rametli bir qol tavasını alıp da men tüşip bir şeyler pişireyim dese, birden gudok çala edi. Çıqa kete edik er kes. Vagonğa minalmay qalğanlar da ola turğan. Ana vaqtından soñ ketirip Uzbekistanğa töktüler bizni. Baraklarda yaşadıq. Zarafşan sovhozında. Ve Uzbekistanda Ayşe hanımnen tanış oldıñız, e? Nasıl tanış oldıñız, Ayşe hanım, hatırlaysıñızmı? Hatırlayım. Qudalıqtan. Qudalıqtan. Başta öyle edi. Ketire, tanış eteler. Begenseñ barasıñ, begenmeseñ. Köydeşimiz bar edi Buarnı köyünde. Men, O tanış etti. Sınıfdaşım anası rametli oldı endi, o ketirip tanış etken. Soñ, bir, birden begendiñiz biri-biriñizni. Bir kereden yoq demedik bir-birimizge işte. Aha. Ve dünyağa üç bala peyda oldı, e? Da, o üç bala. Bilem ki, eki oğluñız ve. Bir qızımız. Büyük qızımız, eki oğlan. Maşallah. Qaç torunuñız bar? Doquz, mına oncı azırlı. İnşallah. Bekleyik oncunı. Maşallah. Bahtlı qartbaba ve bitasıñız. Da, bek bahtlı. Ebet, bahtlımız. Sağ bolsunlar, bar bolsunlar. Balalar muabbet yaşaylar, ondan başqa baht barmı, ayt baqayım. Nariman ağa, mına ana-babañız sizge terbiye bergen vaqıt, er vaqıt angi tevsiyeni siz hatırlaysıñız ve yaşayış boyunca siz bu tevsiyenen ketesiñiz ögge? Oldumı öyle? Men bilmeyim, asılında men olarnıñ bergen terbiyenen 100% razım. Olar böyle meni çoq sögmediler, kerekli dayın, kerekli derecede. Babam, men onı bir yerde endi aytqan edim, babam ömürinde bir kere meni urdı. Amma onı yahşı hatırlayım, iç can ağırtuvları yoqtır mende, çünki iş içün o yaptı. Biz şeerde yaşay edik ve men başqa bir azbarına kettim. İ işte babam açuvlanıp biraz şamar urdı. Ondan soñ bayağı maña serbestlik bere ediler, bayağı işte aqıl ögrete ediler. Babam ağamnen beraber meni bütün bu Aqay işlerini nasıl yapmağa er şeyni ögrettiler. Babamız çalışqan içün bütün bu aletlerni nasıl qolda tutmaq, demirnen, ağaçnen nasıl çalışmaq bayağı şeylerni ögretti. Ağam, anam ve tatam meni işte öyle bir tasil boyunca oqumaq, saymaq, men mektepke barğance tatam endi meni er şeyni ögretken edi. O da çoq sağ olsun, onı er vaqıt onı tırışam aytmağa. Onıñ içün terbiyem pek güzel aldım, men bellesem, ve bu psihologik tarafından özüni serbest duyam, mına bu yaşına kelip. Ve, elbette, men endi tırışam, mına aytqanım kibi, balalarıma da öyle bir çoq öyle bir üstüne tesir etmege, basmağa, işte, basmamaq öyle bir tırışamız ve bu balans, işte, tapmağa, çünki endi ana-babañ olğan soñ bu mesüliyetni, elbette, duyasıñ öyle bir. Yahşı, onıñ içün nasıl aytayım, ömür devamında olar maña, meni ögrettiler, işte, bu adalet adam olmağa, serbest adam olmağa, işkir adam olmağa. Elbette, balalıqta bayağı zorlap, öyle mına bunı yapacasıñ, bu yapacasıñ, şimdi añlaysıñ ne içün öyle kerek edi. Onıñ içün biz, ömür arqadaşım da tamam öyle, biz bir işnen qorqmayıq, kerek olsa, işte, kerek areketlerni yapmağa er vaqıt azırmız. Terbiye meselesinde aytasıñız ki, bazı vaqıtta munaqaşalar, e, çıqa, apayım böyle ayta, men böyle aytam. Amma neyse de nasıl bir qararğa kelesiñiz? Kimniñ aytqanı çoqça ola? Leviza hanım. Men böyle konservativ bir tarafını alam, Nariman böyle demokratik tarafını ala, onıñ içün bir ortağa işte kelemiz, de o maña ayta, Leviza tekrar yımşaqça kerek olmağa, sen pek öyle basasıñ, de men onı sögem, işte mına, amma özara tek laf etemiz, soñ balalarğa öyle işte. Tesir etemiz. Bizde öyle ola, bilesiz, balalar bir şeyler yapsalar, bir aramızda bir şeyler olsa, de birisi öyle bir başlay azçıq qızmağa, ekincisi suvuttıra bu vaziyetni, ya da ekincisi, onıñ içün, amma Allağa şükür, mına endi qaç yıl, 12 yıl, avgust, avgustta mına endi 12 yıl tolacaq beraber yaşağanımıznıñ. Allağa şükür, men çoq memnunım, yahşı keçirdik. Çoq şeyler er bir qorantada kibi olğan edi, amma ne ise, mına berabermiz, men öyle bir ümüt etem ve ömürniñ soñunda öyle de qalır. Ya nasıl tanış oldıñız, qayda? O, mecliste tanış oldıq. Men üçünci kursta ğıyabiy bölükte oquğan edim ve Qorantağa da yardım kerek edi yapmağa ve işke kirdi mecliske. Bir işte eski bir ofisinde eski şeerde edi, Jitkova soqağında. Ve bizde öyle alçaq, kiçkene bir evçik edi. Men Şevket ağa Qaybullayevniñ yardımcısı olıp çalışqan edim ve Şevket ağa ağaña iş odasına kirmek içün bizim odasını kerek edi keçmege ve er kes kim kele edi, yerli meclisler azaları, milliy. Resim çıqarıp ala edik desene. Yoq, resim çıqarmay edim. Kim kelse, selâmlaşıp, ebet, şaqalaşıp, alını sorap, Şevket ağanı sorap keçe ediler. Biz endi alıştıq öyle. Anda da bir qızçıq otura edi. Ve bir künde kele bir yigit, ne selâmlaşıp biznen, ne ne soramayıp, doğru indemeyip, bizni keçip, işte, Şevket ağağa kirdi. Biz qızçıqnen oturğan edik, bir-birine öyle baqtıq, nu, terbiyelenmegen bir adam keldi, insan keldi dep. Soñ, işte, laf etip, öyle de indemeyip çıqtı. Ekinci sefer kelgende Şevket ağa yoq edi, işnen ketken edi ve o qaldı, mecbur oldı qalmağa, beklemek onı. Selâmlaştımı ekinci kere? E, ekinci kere Birinci selâmlaştı. kere utandım, prosto öyle dülber qızlardan. Ve mına ekinci sefer kelgende, işte, o Şevket ağanı beklemek içün oturdı, laf ettik, işte, qaydasıñ, tanış adamlarnı da taptıq ve başladıq öyle, işte. Soñ Şevket ağaya Nariman ağa qaç kere kelip başladı bir künde? Soñ o Avdette çalıştı, jurnalist kibi olıp çalıştı ve maqaleler ketire edi, daa işlernen, bizde de anda toplaşuvlar ola ediler, öyle jurnalist kibi kele edi çalışmağa ve ebette sıqça-sıqça endi kelip başladı. Kelgen edi. Soñ endi başqaca bir-birimizge baqmağa başladıq. Asılında, Bu sene Avdet gazetasınıñ 30 yıllığı, yubileyi ve menim içün Avdet kerçekten avdet oldı, çünki men sekiz yıl başqa yerde oquğan, yaşağan edim. İ tamam 2005-nci senede men qayttım Qırımğa, Şevket ağa meni çağırğan sebebinden, anda, elbette, işini de taptım, yolumnı da taptım ve, elbette, ömür arqadaşımnı da tamam anda İşte, tanış oldıq. Ve eger şeerni, Aqmescit şeerini yahşı bilseñiz, Jitkova soqağı, bu eski şeer, bayağı öyle bir töpede. E, bizler soñ, endi tanış olğan soñ, bu yerden tap demiryol vokzalınace cayav bayağı yürdik. İşte. Sabadan saat altıda men birinci elektriçkağa, elektriçkanen kelip, o meni qarşılap. Soñ elektriçkağa onı ozğarıp, oturtıp, men çapa edim avtobusqa, endi evge barmağa. Öyle işte bayağı kezdik, yürdik. Er kes işte kibi, bütün yaşlar belkim öyle yaşadılar. O vaqıtları bizge maşinalar yoq edi, elbet cayav yüre edik, marşrutki, elektriçka, öyle işte. Ve işte eki yıl ğaliba biz öyle bir yürdik, soñ bir qarar alıp, Ana-babalarımız da qarşı çıqmadılar ve tez-tez toyun yapıp qoranta qurdıq. Maşşalla. Sizniñ fikriñizce, muvafaqiyetli ve muabbet qorantanıñ sırı nede? Ayta bilesiñizmi? Endi bir formulañız bardır siziñ. Aytacasıñ. Bilesiz, menimce, mında eñ birincisi. Eki söz bekim bar, bir-birine ürmet etmek ve çeşit öyle vaqialarğa sabır etmek kerek. Mına, ürmet ve sabır olsa, bütün öyle bir manialardan keçmek mümkün. Yaş olğanda, belkim, yaşlar öyle belleyler, kinolarnı baqıp, seriallarnı baqıp, bu qoranta yaşayışı yengildir, işte anda bardıq, amma bu iştir, men onı öyle bir Duyam ve er bir işinde kibi mında sabırlı olmaq kerek. Öz ömür arqadaşını, elbette, ürmet etip, soylarını, dostlarını ve, elbette, bir-biriniñ içün bayağı işler yapmaq azır olmaq kereksiñ. Endi sen bir özüñ degilsiñ, isteseñ anda bardıñ, mında bardıñ, endi qoranta olğan soñ beraberlikte qarar da alına, beraberlikte de işler yapıla, balalar qoşulğan soñ o daa öyle bir, amma onıñ bir güzel işte neticesi bar, çünki qoranta bar. Emine ve Adilenen biraz Cemil yuqlay, onıñ içün Emine ve Adilenen qonuşacaqmız. Adile qaç yaşında? On bir. On bir yaşında Emine? Sekiz. Sekiz yaşında ve olar milliy sınıfqa, e, qatnaylar. Ve ana tilimizde de güzel laf eteler. Soramağa isteyim, kim çoqça sizni, bilmeyim, söge, deyik, kim çoqça sizge iş buyura, anañız ya da babañız? Bilmeyim. Kim böyle sert, deyik? Bilmeyim. Ana. Er vaqıt ana ola. Çünki anañ er kün onınen, olarnen beraber. Babañ bizde yumşaqça. Nenen siz meraqlanasıñız? Qatnaysıñızmı bir de bir, bilmem, tögereklerge? İsteyim qatnamaq tögerekke, resimler yazmaq içün. Resim yapmağa sevesiñ? Ya Emine? Men de resimler sevem yazmağa. Oqumağa sevem. O bile bizde öyle icatkâr bir insan. Adile öyle işte resimler pek begene. Adile azçıq introvert qızımız, o seve öyle bir oturıp bir şeyler yapmağa. Eminemiz öyle azçıq artistik qızımız. Yarışlarda da ğalebe qazanğan edi. Nasıl yarışlar? Kobelekte. Kobelek yarışı. Maşallah. Demek, em şiirler aytasıñız, em de yırlaysıñız, e, qızlar? E. Bugün bizim seyircilerimiz içün yırlacasıñız ya da em de şiirler aytacasıñız? Biz beraber yırlaycamız, men şiir aytacam. Pek güzel. Başta yırdan başlayıq. E? Nasıl yır olacaq? Aluştadan. Güzel Qırım yırı. Qani, buyurıñız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yerler közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma Asret oldım, ey, güzel Qırım! Bağçaları, meyvaları, bal ile şerbet. Suvlarını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, Ey, güzel Qırım! Aferin, maşallah! Enver qarbaba, ğururlanasıñızmı balalarıñıznen, Ebet, torunlarıñıznen? ğururlanmayım. Olar içün yaşayıq endi. Ebet. Başta balalarımıznı baqtıq, endi torunlarğa qolumızdan kelgen yardım etip işte. Ğururlanmay napacağım? Beş alıp kelse quvanamız. Ebet. Bu alâ oquy, o da şu. Şükür Allağa. Asılında Adile bizde öyle bir yahşı oquy edi. Biz şübelene edik, Emine hanımız nasıl oquycaq, çünki o azçıq öyle bir bir yerde oturmağan bir qızçıq. Leviza çoq öyle bir şübelendi, qasevetlendi, nasıl olacaq, nasıl o mektepte, anda endi bala bağçasında. Dayın degil, oturmaq, on 45 daqa, amma o bizni bayağı öyle bir şaşırttı. O oturdı, şimdi sınıfta eñ güzel oqulğan talebelerden birisi, işte, onıñ içün ocamız da bizni endi qıynay, oqusın, oqusın, ögrensin, öyle bir. Endi Cemil aqamız nasıl olacaq, kim bile, endi yañı öyle bir qasevetler, amma oña da vaqtı bar. O nasıl tarafqa tarta? Aslında. O, Eminege öyle bir körünişinen ve tabiatınen Eminege bayağı öyle bir oşay. Mına dörtüncimiz endi bizge bir tapmaca, kim, nasıl olacaq. Ebet, qızlar deyler, endi bir balans olsun, endi olacaq, qısmet olsa balaçığımız Adilege oşasın dep, endi olacaq doğru. Nu, baqarmız. Bala terbiyelegen vaqıtta, Nariman ağa, eñ esası balalarıñız nasıl insanlar olıp öskenini ister ediñiz? Men bellesem, mına, ana-babamdan, ekisi de ana-babamızdan öyle bir alğan terbiye ve, elbette, olar ögretken şeylerin biz de tırışamız. Olar açıq adamlar olsunlar. Elbette, halqımıznıñ bir azası özüni duysunlar. Bunı pek öyle bir eñ müim dep sayamız ve anamız, ömür arqadaşım buña çoq diqqat ayıra. Menden de ziyade ana tilimizde laf etsinler, mına, şiirlerin, türkülerin, tarihımıznıñ bilsinler. Arada-sırada, elbette, şimdi olarnı çoq bir Qıynamayıq, amma oturamız ve başlaymız. Mına tarihımızda öyle şey oldı, tarihımızda böyle vaqialar oldı. İşte, zemaneviy da öyle bir durumımıznı tırışamız añlatmağa. Olar adaletli, serbest, açıq öyle bir adamlar, bir şeyden qorqmağanlar, bilgili olsunlar. Bütün işte öyle şeylerni, şeylerge ögretmege tırışamız. Çünki, elbette, ana-baba olğan soñ endi yüregimizniñ öyle bir Duyğuları toldurdı, ne olacaq, nasıl ösecekler, olarnıñ ömüri endi nasıl olacaq. Olar da bizim kibi qorantanı tizmege Alla yardımcı olacaqmı, yoqmı, ne taqdiri. İşte, öyle oturasıñ, qasevetlenesiñ. Öyle ola, er kesni endi yuqlatqan soñ, Levizanen oturıp, öyle bir aqşam da degil, gece qavesini yandıramız ve tüşünip, işte, öyle bir laf etemiz. Kim nasıl olacaq ya? Sizniñ balalığıñızğa qaytmağa ister edim. Nariman ağa balalıqta nasıl edi, hatırlaysıñızmı? Tabiatı, bilmeyim, nenen meraqlana edi, nasıl bala edi aslı? Bir yerde oturğan bala degil edi. Aha. Etajda oturdıq Novayde, çıqa qaça edi. Qayda qaça edi? E, biz onı, men onı qıdırıp yolğa tüşsem bir daa Ayşe töpeden qıçıra, o üyde dey. Ne vaqıt kire, ne vaqıt kirmey. A bizde Yetiştire yaqında edi. o ozera bar edi. Ana Emine de ondayım, bir yerde Qorqasın oturğan şey degil. Aha. Babasına oşay. Babasına tarttı. O Tartqan duyadı, babası işten kelecek vaqıt. Ya balalıqta endi añlay ediñizmi, mına bu bala, bilmeyim, siyasetnen oğraşacaq, bu siyaset yolunen ya da. Oqumağa bek yahşı oquy edi. Daa ocalar bir mektepten bir mektepke klassları keçkende ocaçesi, Men Narimanı alıp ketecem diye, daa anda yol bar edi. Men ya bir yerden alarım, mektepkece yardım eterim barmağa diy edi. Mında kelgende de, Vay, samogo lutşego uçenika uvozite dey edi. Ya govoryu, a ço, men. Ya er bir şeyni bile edi de, tatası ögretti aytqanına köre. Mektepte mne ne interesno dey edi. Vse zna, er bir şeyni bile, arflerini bile, oqumağa bile. İ etot, spravedlivıy byl. Bir kere mında oktâbrde bir bala yaramay söz yazğan nemesine, zaborsına. Bu da körgen. Ocası da kim yazdı dep sorağan, a bu ya ço, predatel, çto li? Aha, satmay edi. Yoq. Onday. Öyle şey bar edi, amma bu balanen barıp laf ettim, añlattım. Ebet, milletimiz aqqında öyle yaramay sözler bar edi. Men tırıştım işte laf etmege. Asılında tanış, böyle dost kibi bir bala edi. Añlattım. Nu, siz añlaysız, e, doqsanıncı seneleri bu halqımızğa şimdi de yazıqlar olsun, amma o vaqıtları halqımızğa çoq öyle bir yaramay öyle duyğunen Qırımda yaşağan adamlar baqa ediler, qorqa ediler, bu stereotip içinde bulunıp, işte, ve öyle vaqialar peyda ola edi. Amma, Allağa şükür, añladıq ve mektebin soñunace bir dost olıp, öyle bir yaşadıq beraberlikte. Onıñ içün öyle. Nariman ağa, mına çoq bugün adalet sözüni ayttıq. Aslında, epimiz bilemiz, siz pek adaletli, qorqmağan insansıñız. Ve bu adaletlik sizge yaşayışta keder etmeymi? Yoq, men onı öyle bir kerekli bir çezgi sayam. Ve asılında ömürimde, menim ömürimde asılında tırışam halqımız içinde, yaşağan mına yerimiz, Qırımımız içinde adaletli öyle bir yaşayış olsun, serbest yaşayış olsun. Bütün işlerim işte buña bağlı. Ve elbette, Men de yañlış şeyler bir yapa bilirim. Maña da öyle bir 100% mına bu adam adaletli aytmaq mümkün degil. Eñ müim, adam öz hatasını öyle bir añlasa ve onı, işte, yoq etmege tırışsa, o çoq güzeldir. Onıñ içün şimdiki zamanında, özüñiz bilesiz, birisiniñ, bir-birimizge öyle bir qıyış bekim baqamız, ana o satqın deyler, mına bu yaramay deyler, ana o qaraman deyler. Amma, elbette, bundan pek muqayt olmaq kerek. Adam bugün belkim yañlışa bilir, yarın büyük bir qaramanlıq yapa bilir. Ve, elbette, men tırışam mında büyük bir muqaytlıqnen baqmağa. Eger men bir şeynen razı olmasam, tırışam adam ögüne barıp, onı körip ya da açıqtan öyle bir aytmağa ve, belkim, onıñ içün maña öyle bir, men öyle bir sayam, ürmetnen baqmağa tırışalar. Ve men ondan çoq memnunım ve bundan büyük bir mesüliyet duyam. Endi böyle güzel bir mevzularğa keçmek ister edim. Aslında qorantañıznen siz çoq raatlanasıñızmı ve nasıl raatlanmağa sevesiñiz? Çoq raatlanmaymız, çünki bazı vaqıtlarda Narimannı aftalarnen körmeymiz, de men, de balaları, onıñ içün Amma vaqtı olsa, boş vaqtı olsa, elbette, tırışamız çıqmaq beraber qorantanen. Yazıqlar olsun, belki menim tabiatım öyle, raatlanmağa ya da raatlıqqa öyle bir vaqıt ayıralmağa bilmeymiz. Men belki bilmeyim. Elbette, evde oturıp, evde öyle bir er künlik öyle bir Raatlıq bar, amma bir yerge toplanıp ketmege pek siyrek ola. Sağ olsunlar, bek birek öyle bir dostlarım bar, çağıralar, keliñiz bizge, deñiz yanına, vot yaqında bardıq, işte, Kezlev tarafına, eki kün öyle qorantanen beraber deñizniñ qoqusını ve sıcağını öyle bir duyduq. Men yandım anda. E, amma ne ise, ögrenmek kerek. Bu büyük bir öyle iştir, raatlanmaq. Ebet, qırımtatarlar içün hususan. E, qırımtatarlar içün. Men özüni öyle bir serbest duymayım. Er vaqıt telefondan amma anda baracasıñ, mında baracasıñ, o qadar alışasıñ ve öyle bir toqtatmaq içün. Onıñ içün bu koronavirus çıqqan soñ men bayağı, kerçekten, eger bu hastalıq çetke alsaq, Bayağı quvandım, çünki men kerçekten evde bulunıp, bir qaç ay mına qorantanen beraber, balalarından eşitmedim, baba, sen qayda ketesiñ, olar er vaqıt, ne vaqıt qaytacasıñ? Endi qaytsam, ömür arqadaşım dey, balalar seni endi sağınğanlar, sen er vaqıt bir yaqqa ketesiñ. Mına bu baarin, bu yılnıñ baarinde endi Evde oturıp, işte, bayağı toydıq bir-birimizge. Leviza hanım, siz birden alıştıñızmı Nariman ağa er vaqıt bir de bir yerge kete, bir yerlerde iştirak ete? Elbette. Qaç yıl kerek oldı sizge alışmaq içün? Qaç yıl saymadım, amma birden alışmadım, elbette. Onıñ içün qıyın, elbette qıyın. Asıl da balalar olğanda endi qıyın oldı. Çünki kiçkene, hatırlayım, Cemil de anda altı ayda olğanda o ketken edi bir-eki aftağa. Mında qış, bizde Otopleniye bozuldı. Otopleniye bozuldı, e. Onıñ içün oturdıq, sağ olsun, dostlarımız bar, kelip tez-tez yaptılar, çekiştik. Amma işte, endi alıştıq, endi alıştıq, endi yapacağım. Men belesem, Levizağa yengilce oldı, çünki o bizim bu milliy arekette özü çalıştı. O, yahşı añlay, ne sebepten men evde yoqmı, ne içün men anda-mında yürem. Bu tarafından aramızda öyle bir munaqaşalar yoq. Elbette, ömür arqadaşı kibi, anası kibi o, ister edi men çoqça evde olğanımnı, amma işte tilimizni tapamız, men belesem. Maşallah. Bugün yaqınlar episi evdeler ve er kes evde olğanda nasıl yemeklerni pişirmege tırışasıñız ve bugün nasıl yemekni azırlacasıñız, Leviza hanım? Asıl da endi yaz bizde keldi, onıñ içün öyle ağır bizde aşlarından köbeteler, mantılar işte. Yani mantı bugün olmaycaq. Yoq, olmaycaq. Hamır-aştan endi vazgeçtik tekarançıq, çünki yaz sebzeler, meyvaları bar. Onıñ içün biz öyle işte dolma, sarma degen aşını pişirerek. Ve olarnıñ variantlarını. A, variant, yani başqa bir çeşiti. Çeşit türlü sebzelerden yapqan dolmalar. Men pek meraqlandım, onıñ içün sabırsızlıq ile bekleyim ve sizlerni de aşhanege Leviza hanımnen davet etem. Biz ile oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, biz endi aşhanedemiz, Leviza hanımnen ve, elbette ki, bizim yardımcılarımız Emine ve Adilenen. Leviza hanım, aslında evniñ eñ sevimli odası aşhanedir, e? Aşhanedir, e, çünki em de oturamız, em de televizor, em de aş pişiremiz, laf etemiz, elbette, aşhanedir. Adilenen Emine erte başladılarmı sizge yardım etmekni? E, tırışam ögrenmege, erte başladılar. Nasıl yemeklerni siz pişirmege sevesiñiz, Emine? Dolma. Dolma. Ya Adile? Men anamnen pekenem yapmağa bilem, desert, buloçki. Tatlı yemeklerni. Ve elbette ki, mına közümizge birden bu resim taşlana, bunı ğaliba Adile çizdi. E, sen sevesiñ resim yapmağa. Men boyaladım. Emine ise boyaladı. Ne içün anda anañıznıñ bir közü qısıla, ekincisi açıq? Ne içün öyle? Adile bilmedi rovno yazmaq, ekinci közüni yaptı yapıq. İşte ustalıqnıñ büyük sırı, eger de siz ekinci közni nasıl doğru kerek yapmağa bilmeseñiz, mına böyle yapa bilesiñiz. Bu da istidattır, mence. Ve anda güzel tilekler. Bu doğulan kününe yapqan ediñiz bu resimni? Yoq, yoq. Olar er kün maña öyle tileklerni bağışlaylar, onıñ içün. Sebep kerekmey. Men cıştırdım mında, man tolu mında böyle tilekler. Adile, soñ kösterirsiñ, e, resimleriñni? Biz bugün ne yapacaqmız? Dolma, sarma. Aytqanına kibi, bizde endi yaz, sebzeler çoq, elbette. Öyle hamır aşları pek ağırlıq yapalar, onıñ içün ve asıl da biz qorantanen endi sebzeler, meyvalar çoq aşaymız, PP degen şeyge oğraşamız ve bugün men azırladım sizge işte em de dolma, em de sarma yapacamız. Dolmalar biz yapacamız biberden, mor patılcandan ve domatesden. Ve saracamız qapıstalı yapraqlar ve yüzüm yapraqları. Aysa başlayıq. Sen Emine, neni tolduracañ, biber ya da pomidor? Biberlerni. Demek, sen biberlerni toldur, men ne yapayım, Leviza hanım? Mümkün domateslerni toldurmaq, Adile ise patılcanı tolduracaq, e? Men saracam, Aysa. Qapıstanı. Yahşı, yapayıq, aysa. Aslında bu, añlağanıma köre, üç qazanda, e? E, ayrı bir üç qazanda qoyamız, çünki yüzüm yapraqları bizde öyle ekşi, onıñ içün damı başqaca, başqa sebzelerge keçmesin dep, işte, yapamız. Leviza hanım, aslında üç balanıñ anası olmaq bu yengil şey degil. Aqayıñ er vaqıt çalışsa, er vaqıt işte olsa, ağır olmaymı? Nasıl beceresiñiz? Ne yardım ete, kim sizge yardım ete? Asılda çoq balanen meni qorquzdırmacasıñız, çünki men bala bağçasında çalışam ve künde 20, 25 tane, 25 taneden ziyade de bala olalar. Ve onıñ içün çoq balağa qorqmayım, çoq bala olğanını qorqmayım. Siz bala bağçasında terbiyeci olıp çalışasıñız. Eee, terbiyeci olıp Aysa çalışam. siziñ sabırıñız pek qaviydir. Bar. Mına biz balalarınğa terbiye beremiz, çoq şeylerni añlatmağa tırışamız, amma biz de balalarımızdan bazı şeylerge ögrenemiz. Siz öz balalarıñızdan nasıl şeylerge ögrenesiñiz, ögrendiñiz? Nege ögreteler olar? Bala bağçasına köre, balalar özleri öyle açıq, küler yüzlü, öyle, nasıl aytam, küncüligi yoqtır, yalanlığı yoqtır aytqanı. Onıñ içün olarnen can yürekten kerek qonuşmağa, olar onı duyalar. Ve, ebette, olardan ögrenesiñ öyle temiz, açıq olmaq, işte, öyle de küler yüzlü, işte, nu, böyle, işte. Nariman ağa aqqında qonuşayıq biraz. Aslında halqımız Nariman ağanı böyle adaletli, cesür, ciddiy insan olaraq bileler. Ya evde o nasıl baba? Evde o pek yahşı, em de baba, em de ahay, er vaqıt yardım ete, kerek olğanda, er vaqıt azır er şeyge, em de balalarnen dersleri de yapmağa, çünki men bekimdir yetişip olamayım, em de aşlarını baqmağa, em de balaçıqlarını. Onıñ içün er vaqıt maña yardım ete. Qızlar, siz, siz aslında kelecekte balaban olsañız, kim olmaq ister ediñiz? Adile, sen endi bilesiñmi ya da daa tüşünesiñmi? Bilem. Kim olacasıñ? İllüstrator. Men isteyim kitaplarınğa resimler yazıp. Aa, maşallah. Ya sen, Emine? Ressam. Ressam olacasıñ. Ressam? Emine de. Konditer olğan edim, ya ofitsiant olğan. Er ay deñişe, e, istekler. O, bizde öyle, aytam da, icatkâr bala er aydan bam-başqa zenaatını seçemiz, kim olacağını, e, balam? Ya siziñ fikriñizce, eger mana politologiya, siyaset olmağan olsa edi, Nariman ağa nasıl zenaat boyunca çalışır edi? Daa ne yapmağa bile? Nariman asılda er şeyni yapmağa bile. Ocalıq da mümkün, onıñ da sabırı ocalıqqa bar. Balaban ve balalarnen mına beraber tarih olsa, cografiya olsa, o olarnen er vaqıt Oğraşa. Oğraşa, e, olarğa añlata derslerini. Adile bizde altıncı sınıfqa keçti, onıñ içün anda endi tekarançıq ağır programması. PowerPoint da olacaq. E, ona da azırlanmaq kerek. Baqıñız, biz tez beceremiz. Maşallah, yardımcılar çoq olsa, er şey tez ola. İşte, sayğılı seyircilerimiz, köresiñ, kerçekten de pek dülber ola. Körünişi ve men eminim ki, pek lezetli de olur. Qızlar seve böyle yemeklerni aşamağa. Biberli soyunı da sevesiñiz? Ye, çünki pek sevmeyim. Biberini ayırasıñ, e? Men de balalıqta öyle yapa edim, amma şimdi pek sevem, çünki bilem, vitaminler mında pek çoq. İşte, qaç daqqa pişirmek kerek olacaq, Leviza hanım? 30-40 daqqa yeter oğa, işte, amma patılcan ve domatesge 20-25 daqqa yeter. O tezce Olar pişe. tezce pişeler, onıñ içün men ayrı bir qazanğa olarnı qoyarım ve qazannıñ tübüne kerek mıtlaq tırıqot qoymağa. Soñ qaynağan suvnen qoşamız ve eki-üç Qaşıq sarı yağ üstüne qoyıp pişiremiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, kerçekten de meraqlı retsept. Mına endi epimiz beraberlikte, körgeniñiz kibi, işni becerdik. Endi qazanğa olarnı qoyıp pişirmek işi qaldı. Siz içün bu vaqıt pek tez keçer, biz ile qalıñız. İşte, Nariman ağa, bu siz yaşağan köy. Köyüñizniñ adı? Beytanış. Beytanış. Kerçekten de pek meraqlı adı bar, rus adı. Pervomayskaya. Pervomayskaya. Qırımda bayağı Pervomayskiy köyleri bar, amma bizimki, men onıñ içün aytam er vaqıt, bizim eski adlarını pek güzel, çünki qaysı köy birden añlaysıñ. Ve Beytanış köyünde mına böyle dülberden dülber özen de bar atta. Nariman ağa, aslında biz Qırımda yaşaymız ve Qırım, mence, unikal bir yerdir. Ebet. Mında memleketniñ aman-aman er bir, er bir memleketni körmek mümkün Qırımda. Amma buna baqmadan, bazıları Qırımdan ketmege mecbur olalar. Sizde böyle fikirler kimerde peyda olamı ya da aslı bu fikirlerni siz qabul etmeysiñizmi? Yoq, qabul etmeyim. Men, bilesiz, Özbekistandan kelgen soñ men daa Qırımnıñ öyle bir fiyatını, deyim, emiyetini o qadar bir bekim añlamay edi, amma şimdi o qadar menim içün Vatanımız müimdir, bir yaqa ketmege iç te istegim yoqtır. Nariman ağa, siz printsipial insansıñızmı ve angi printsipleriñizden siz iç bir vaqıt vazgeçmezsiñiz? Printsipial aytmaq mümkün, amma nasıl, tırışam öyle olmağa. Tırışam, elbette, ve menim içün eñ müim bir printsip bu, serbest olmaqtır. Serbest olmaq, çünki eger adam serbest olmasa, onıñ öyle bir umumiy yaşayışı da güzel olmaz. Qorantada alayıq, öyle bir cemaat arasında bu adam özüni bir sıqıntılı öyle bir vaziyette bir duyacaq ve onıñ areketleri de doğru, menimce, olmazlar. Nariman ağa, eger de mına tarihımıznı alsaq, tarihımızda areket etken, faaliyet köstergen angi insan siz içün nümüneviydir? Böyle insanlar bekim çoqtırlar, amma men soñki vaqıtları bekim bizim eñ belli, eñ belli adamlardan, öyle bir qaramanlardan birisinden bu Noman Çelebicihan. Onıñ yaşayışını, o yaş ketti, onı öldürgen soñ, men şimdi tırışam mına o yaşağan vaqıtlarını, o yapqan işlerini ve planlarını öyle bir, fikirlerini ögrenmege tırışam. Yazıqlar olsun, pek az malümat bar. Mına yaqında Yunus, rametli Yunus Qandım yazğan kitabını oqudım. Bayağı öyle bir fikirler anda güzel bar ve olar şimdiki zamanında pek öyle bir uyğun. Ve tırışam, elbette, baqmağa, nasıl bir öyle bir bugünki künge lâyıq bir areketler yapmaq mümkün. Elbet, çoq adamlar bar, amma bu insan meni ne içündir ziyade öyle bir meraqlandıra şimdiki zamanında. Nariman ağa, mına halqımıznı alsaq, halqımıznıñ ayatını, yaşayışını, ne içün halqımız er vaqıt bir de bir sınavlardan keçe? Ne içün o qadar çoq qıyınlıqlar bizim halqımıznıñ başına kele? Sizniñ fikiriñizce, bu ne ile bağlı? Kerçekten çoq menim dostlarım, menim de aqlıma öyle kele, ne içün öyle ola? Ne içün bizim halqımızğa öyle bir raat yaşamağa bermeylermi? Men bellesem, bu bizim yaşağan yerimizden bağlı. Ya da Allahımız bizim halqımıznı bir şeyge daa azırlay. Yaşağan yerimizge ne içün? Qırım öyle bir dülber yer, amma öyle bir bizim yer küresinde öyle bir yerçikte yerleşken, mında bütün siyaset, bütün öyle bir yollar, Bütün halqlarnıñ öyle bir areketleri bu yer, bu topraq etrafında olğan ve, elbette, mında öyle raat yaşamağa çare de olmadı. Ve men öyle bir belleyim, bekim, halqımızğa öyle bir rol ayırıldı. Biz onı da añlamaq da kerekmiz ve onı qabul etmek de kerekmiz. Ondan soñ, belkim, bu ağırlıqlar, bu sınavlar bitecekler. Amma men öyle bir ümüt etem, bütün bu sınavları halqımıznı tek qaviyleştireler. Böyle bir hayal eteyik, halqımıznıñ kelecegini nasıl köresiñiz? Nasıl körmek ister ediñiz? Men, bilesiz, öyle bir pozitiv bir adamım, onıñ içün kelecekni de öyle bir qara tüslerinde körmege iç te istemeyim. Ne de olsa, men tırışam yahşılıqnı. Mına şimdiki de zamanında er vaqıt adam hayırlısı da bar. Çoq öyle güzel şeyler oldı. Bayağı bu çöplükler, öyle aytayıq, olar köründi. Ve bayağı asılında belkim körünmegen qaramanlar peyda oldı. Biz mına belledik, a, mına adiy adamlar, a olar o qadar özüni güzel körsettiler bu vaziyette ve yañı yollar, yañı imkânlar açıldı. Onıñ içün eger biz toqtamasaq, eger biz içinde, halqımıznıñ içinde olğan bu energiyasını qolda tutsaq ve onı hayırlı bir işlerge qullansaq, men bellesem, halqımıznıñ kelecegi de, nu, parlaq deyler, o qadar degil, amma halqımız içün ve bu topraq içün güzel olacaqtır, inşallah. Bugünki künde, kerçek aytsam, halqımız böyle bir coyuldı da degil de, yolun sanki tapıp olamay, böyle yolnı adaştırdı. Özüni nasıl alıp barmaq kerek? Yani nasıl tevsiyeleriñiz olur? Tevsiyem bir, bilesiz, ne içün öyle şimdi alda halqımız oldı, çünki keldiler yabancılar ve olar başqa bir yollarnı, başqa bir printsiplerni teklif eteler. Bu doğru degil, mına böyle yapıñız, dey. Bu serbestlik güzel degil, mına öz aşqazannı baqıñız. E, ve bu doğru degildir. Bizim milliy areketimiz yıllar içinde bayağı bir öyle qaviy printsiplerni teklif etti. Oların öyle bir teşkirdi yaşayış devamında, küreşimiz devamında, men belesem, ne qadar biz öz adetlerimizge, öz tarihimizge, öz mına milliy printsiplerge qol tutsaq, sanki ana o bir yip, e, labirint Minotavra deyler, anda yip, yipke bağlı adamlar işte bu sınavların keçip çıqqanlar bu labirintten. Bizler de, qısmet olsa, eger bu printsiplerge tayansaq, men bellesem, bütün bu sınavlarından, bu ağır, kerçekten ağır vaziyetten keçermiz ve inşallah öyle bir bu topraqlarında, dülber topraqlarında, doğru ayttıñız, öyle bir bahtlı, serbest yaşarmız. Milliy printsipler, milliy ğayeler, belki de er bir insan özcesine añlaydır, nedir bu milliy ğaye? Milliy ğaye bu, Qırımda yaşap, özüni de baqtırmaq kerek, halqımızın de, halqımızğa da öyle bir faydalı adam olmaq. Çünki biz kerçekten azmız şimdi, tatarlar çoq, amma kim ne yerde yaşay, e? Men er vaqıt aytam, onı ulu adamlarımız, tap İsmail bey Gasprinskiy de aytqandı, qoluna kelgen qadar halqımızğa yardım et. O ne ola bilir? Beş kümüş de ola bilir, bir million da bekim ola bilir. Bir, bir qaç öyle bir tola duvarnıñ içinde qoymaq ola bilir. Tabiatnı temizlemek, mahkemelerge barmaq, işleri çoq. Adam tek onı bir tüşünip baqsın, menim qoluma mına bu şimdi kele, men onı yapayım. Öz balalarını terbiye etmek, iş adamlarğa öz biznesni yahşı bir inkişaf etip, adamlarğa iş bermek, olarğa aylıq qazanmaq, para qazanmaq çarelerin bermek, o da halqımızın içün bayağı bir güzel öyle bir iş. Yırcılar türkü yırlasınlar, çalğıcılar çalsınlar, jurnalistler öz işini güzel, professional şekilde yapsalar, o da, men bellesem, mına areketimizge, halqımızın yaşayışımızğa balaban bir tesirli neticeler öyle bir olacaq. Onıñ içün tek öyle yañlış öyle bir yolundan vazgeçeyik, men bellesem. Bilesiz, şimdiki zamanında belkim qaramanlıq da köstermeyip, yaramay areketlerge qoşulmamaq, bu müimdir. Şimdi bu öyle bir tırışalar halqımıznı, qırımtatarlarnı öyle bir yaramay areketlerine işte qoşulıp, olarnı yañlış yolundan alıp ketmege. Mına, men ümüt etem, eminim men, ve bu altı, soñki altı yıl içinde onı kördik, qırımtatarların mına tecribesi, aqılı yetti da qoşulmamaq öyle şeylerge. Nariman ağa, sizniñ yaşayış devamında eñ büyük ğururıñız ve ğalebeñiz, aytıp olursıñızmı? Aytıp olurım, men onı er vaqıt aytam, bu menim qorantam. Menim ğururım, menim ümütim, menim, bilmeyim, kelecegim ve, elbette, men onı bekim aytalmam, amma eminim ki, eger men balalarımnı östürsem, olarğa terbiye berip, öz qorantalarını qurmağa çare tapsam, men öz yolumnı öyle bir. doğru da ketkenini ve tolu ketkenini bekim sayarım. Ve elbette ekincisi bu halqım içün öyle bir faydalı bir adam olsam, o da men bellesem, şimdi öyle aytalmam, amma bekim kelir öyle bir yıllar, vaqıtlar, oturıp men onı duyarım, mına yapqan işlerim semereli oldı, öyle bir yahşı oldı. Men Leviza hanımdan sorağan edim bu subetten evel, eger de politologiya zenaatı olmağan olsa edi, Nariman ağa kim kim olmaqnı becerir degen sualge ayttı ki, siz er şeyni yapıp olursıñız, siz er şeyni yüksek seviyede beceresiñiz, lâkin siz özüñiz nasıl cevap bere bilesiñiz, nasıl zenaatnı seçer ediñiz? Bilesiz, birinciden aytacam, ebet, tembellik de maña öyle bir şey bar içimde. Tembel olmasam, kerçekten men bayağı işler becerer edim. Amma siyasetten ve jurnalistikadan oğraşmaqtan evel men çalğıcı olmağa ister edim. Muzıka mektebinde men klarnet aletinde ögrengen edim, amma bitirmedim. Bitirmedim, onıñ sebepleri bar edi. Soñ dostlarım çağırğan ediler, men Qırımğa oquştan qaytqan soñ dostlarım çağırğan ediler, kel bir taqımğa kirersiñ, toylar çalarıq, para qazanırıq. E, sağ olsun dostlarım, amma apayım yoq dedi, men seni soñ geceler köralmam dedi, yoq, başqa işler yap. Ve men daa bir men sevimli zenaatımda öyle bir çalıştım, bu ocalıq yaptım. Men kerçekten bu işini sevem. Ağır iş. Qayda ocalıq yaptıñız? Mektepte. Men mektepte, Aqmescit halqara mektebinde çalıştım. Bizim türk arqadaşlarımıznen beraber tarih ve uquq işte fenlerin berdim balalarğa. Amma soñ başladım endi jurnalistikanı oğraşmağa ve bütün bu işlerini birden yapmağa ağır oldı, seçmek borclum edi. Men seçtim işte jurnalistikanı. Siyasetke ise öyle bir yaşayış meni sanki ketirdi, men onı seçmedim özüm. Amma vaziyet öyle oldı, men kerçekten başladım ondan oğraşmağa. Amma özüñizni çoqça kim sayasıñız, siyasetçi, politolog, oca, baba? Men ayırılmayım. Er şey mende öyle bir garmoniya olaraq içimde işte bar. Onıñ içün men bütün bu vazifelerni azırım ve isteyim işte becermege. Yahşı ki, siz bizim halqımızda barsıñız. İşleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. İşte, Endi saatımızğa baqam, ğaliba dolmalar da endi pişe yata, onıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, biz evge qaytamız, siz ise biz ile qalıñız. Dolmalarğa maşşalla, kerçekten de, Leviza hanım, pek dülber körünüşü. Elleriñizge sağlıq, lâkin biraz böyle sabırımıznı sınaycaqmız, çünki bir qaç suallerim bar Nariman ağa, ve programmamıznıñ soñunda böyle ananeviy sual. Sizniñ fikiriñizce, bizge Cemil de qoşuldı ve onı da eşite bilesiñiz, sayğılı seyircilerimiz. İşte, Nariman ağa, halqımıznıñ küçü nede sizniñ fikiriñizce? Küçümiz, bilesiz, birinciden, büyük, men bellesem, sabırda. Sabırlı bir halqımız ve, men bellesem, aqıllı da halqımız. Çünki, ne de olsa, men bellesem, yañlış öyle bir adımlardan halqımız er vaqıt çoqluğınen vazgeçe ve onıñ içün, men bellesem, Ne de olsa, biz çoqluğınen doğru yolundan mıtlaq öyle bir ketip, öz maqsadlarımızğa kelermiz. İnşalla. Ve Emine bizge vade etti bir şiirni oqumağa. Nasıl şiir olacaq, Emine? Qırım. Qırım aqqında. Buyur. Buna derler yeşil ada, Qocamandır Çatırdağ. Bir tarafı qulan çöller, Bir tarafı bağça, bağ. Kelir suvlar yalılardan, Ne güzeldir dağları, Altın aşlıq tarlaları, Qozuları, qoyları. Öter quşlar saba, aqşam, Olur yazda gülistan, Er ne taraf köz idersiñ, Altın aşlıq bağ-bostan. Maşalla, maşalla. Böyle güzel balalarıñız bar, ana-babañız yanıñızda, siz kerçekten de bahtlı insansıñız. Ep böyle devam etsin ve balalarıñızğa böyle terbiye bergeniñiz içün de teşekkürler bildiremiz. Ve, elbette ki, programmamıznı, afsus ki, lâkin yekünlemege endi vaqıt keldi. İşte, sayğılı seyircilerimiz, er biriñizniñ qorantañızğa aynı böyle muabbetlikni ve sevgi müitini tileyim. Men sizlernen sağlıqlaşam, lâkin unutmañız, er afta sizlerni güzel qorantalarnen tanış etmekni devam etecem. Biri-biriñizni qorçalañız ve ATR ile qalıñız. Çoq sağ oluñız! Siz de sağ oluñız.